Hello, good morning, jotono phaikha tei lamsogo nirokno ani vlog o, tini vlog nirokno phunuknai. Bisna o rokojak se ang. Selmani basan selwi tongha. Tama rok hai tongbai, sabai gari phai siri siri tamo rok songbai khe tabuk ang basaui mai rok songnai. Naitongdi tini ni vlog je paiya sak tama tama phunuknai norokno. Ani morko naila. Morko da phungsai tongo hai se. Tabuk hinkhe ang mwkhangni phaijak, ani mwkhang rok sida khe tamo bwkhanai rajaknai phaimani se. Naigwra de hai sini sugo toma khe rai, bahai khe rai mili rok mas nai bwkhanai ni sabai khe. Bwkhang tiksa bara bwkhanai kolok ang hamjak to, tamo tiksa bara hinkhe kisa kwbang hai nukjago hai ta, bwsi hai. Bwswk jale bai khe rasnai sai se rawani try khai tongkha bai. Hai si chengsa susu khe bai khe rasnai mano sai se ra khe bara pai khe bo. Wngla khai de. Taboni bai khe ranai chinta nang tong chinta. Tabuk nai rajak rano kisa. Abo bara susu ka abo bono no kisa hai masa ma hai khe tong khe ba rajak nai phaijak mani khe. Rajak nagra ni swkang kisa rajak nai saro rajak nai ta. Tabuk bazar thangani jogal tong bazar o, bazar o. Thang se muchuk liya selai mando ang, bandor khe selai tong. Bazar o thang se muchuk liyo, haba yok liya ma thangnai rinai surojak nai ani thangwi tong rinai surojak. Hingke nai tong ang bazar thangmani no phunuknai norokno ta ang je gurimani kisa misa. Haba ang da thangkha phaikha se aswk tongya. Norokno athro bwla bazar nukya duk tongkha hinwi phunukani thangmani se ta. Tak jogal bai sang bwkhani kaisa khalna sinai hinkhe to thangna ha aswk. Sajok liya khe sai rwlang sinai siprok prok khe. Hinkhe to ang bazar o thangkha to bazar thangwi omo norokno phunuknai thangmani se ta. Phone se switch off wng pai se. Vlog khaimani je vlog khaini phone hai khe tikhlai jai ma se phone se switch off. Pai jole langmani naiserma bas toro phone phan tok phuru se rok se. Khe tabuk kheno rinai se phunuk sinai nok bazar ni phaiwi hor wngkha mai mui song tikha. Thangwi rinai se naithokjak bai de sabai gari. Rinai bo tolang mani alo borok bwsa su su siba. Hai sing si o borok le kang sinai ta. Hai si hai bola kotorma sinai o rinai tongmani. Nini rokno phunukgra ri tuku ani rinai set kwtal to naithokjak bai kha sabai gadi. Bokhorok samani golapi mano se sanajak khe naina hanta. Alo hamjagwi na hanta le. Bumrok naithokjak bai kha sabai gadi le. Bahai wngjak bai khe mobile o se kaham khe nukthaiya. Real o pha pha khe nukjago. Ri to kubui lokmani lokmani hinwi rok bahai khe tisai phano sini ba. Naithokjak bai khe sabai gadi. Rinai bumul khe hai. Hai tojak bai kulo ang le hai chung se hai lo sai thomani ho astor khe se rinai se kotor kotor. Kuchuk kotor thang thang rok khe bwrwi kuphur rokni bata se bwse. Chwng se hai habai mari kha twi rok si phas nai hinkhe bahai. Hai omo lama se pai kha. Naithokjak bai khe sabai nani rinai set kwtal norok. Comment khai bai di to naithokjak bai kha. Bazar vlog dorno phunuknai hin tongma se phunuk maliya. Hinkhe ba nogo phai rinai se twi phimano se ma phunuk khaisio. Hai tel hapta hamjak kwtal ri haka chwnajak ma ba. Hamjak kwtal ri nomo. Naithokjak bai hande sabai kisa. Ang to naithokjak hano. Indo or jaga no se naithokjak thaya do. O jaga no se naithokjak thaliya. Nini khum, khum bubar bai khum bwlai rwjak no naithokjak pula. Hapri chungjak hai se ka tolang mani se hachal ma phunukgra nai. Raisa rok phala khe rwcha simi sok pai bo. Tongmani hinwi khe borok borok se tong sio. Tei bai naithok kansa rong khe ba omo khe wngya tei kisa kwsa phai khe daphru kanthokjak ang. Ri kwtal no se naithokjak thaio. Borok borok khe. So comment khai salaidi hinkhe tini ni vlog hwnkhe aswk khe paikha. Khwna rogo bude vlog norokno phunukmano nai tongnai try khainai. Jotono hambai ani video naimani bagwi. Tata. Ta hwnkhe finally ani rinai set rok phawi yakungwi pura ready khe jugal baijak. Ani bisingo khe ma phunuk sinai kha.